Cawson ni yn comisiynu I greu prawf darllen safonedig, Cymraeg a Saesneg ar wahân. Felly, dyn ni'n gweithio ar y profion Saesneg hefyd. Mae tîm o bobl yn prif swyddfa ni yn slaw sydd yn gweithio ar y profion Saesneg. Felly, yr un egwyddorion sydd i'r profion Saesneg a'r profion Cymraeg, ond maen nhw'n hollol annibynnol o'i gilydd. Dydyn nhw ddim yn gyfieithiadau yn wahanol i'r profion rhifedd sydd yn gyfieithiadau. Dydy'r profion darllen ddim o reidrwydd. Felly, jyst un peth I nodi, nathon ni ddechrau ar y gwaith o lunio y profion darllen cyn bod y fframwaith llythrennedd wedi dod I rym. Achos oedd y fframwaith ddrafft ar gael, ond oedd mireinio ar y fframwaith ddrafft. Os ydych chi'n cofio, penderfyniad y cyn weinidog addysg Leighton Andrews oedd bod mewn ymateb I ganlyniadau siomedig yn PISA oedd I benderfyniad oedd bod angen prawf darllen safonedig I Gymru. A bydde pob plentyn o flwyddyn 2 I flwyddyn 9 yn gwneud prawf bob blwyddyn o ran oed darllen mwyn gweld ble maen nhw arni. Dyna oedd y penderfyniad a dyna oedd yn comisiynu a dyna dyn ni wedi wneud. Iawn? Byddai'n dangos nes ymlaen falle sut dyn ni'n gobeithio mae'r profion yn mapio i'r fframwaith llythrennedd, ond mae'n rhaid I ni gofio mae profion darllen ydyn nhw, a mae darllen yn un rhan o'r fframwaith sgiliau, un sgil allan o'r fframwaith ydy hi. A pan byddwn ni'n dod at yr fframwaith, byddwch chi'n gweld bod hi ddim hyd yn oed yn profi popeth o ran darllen. Ond prawf darllen ydy hi, nid prawf llythrennedd. Felly, y camau datblygu yn gyflym iawn, a gobeithio, fel arfer, dwi'n teimlo fel y dyn bach yma, yn gwybod ble dwi'n mynd ac yn dringo'r grisiau bob yn un. Felly, y cam cyntaf ydy dewis y testunau, sef y darnau darllen dyn ni eisiau defnyddio. A mae'n rhaid I ni gael seil bendith Llywodraeth Cymru ar rheina, achos I profion nhw ydy'r profion darllen. Mae ni sydd yn creu nhw, mae'n rhaid I ni gyhoeddi nhw yn enw'r Llywodraeth. Felly, y cam cyntaf ydy dewis y testunau. A dych chi'n gweld fanna, dwi'n dweud dewis creu testunau. Yn y Gymraeg, dyn ni yn tueddu creu mwy o testunau na defnyddio testunau parod. Yn y profion Saesneg, achos bod cymaint mwy o ystod o lenyddiaeth maen nhw'n gallu dewis, cymaint mwy o bethau cyhoeddiedig yn yr iaith Saesneg, mae'n anebygol bydd plentyn wedi dod ar draws rhyw ddarn arbennig. Yn y Gymraeg, Cymru'n fyd bach yn dydy. Dyn ni'n nabod ein awduron, dyn ni'n nabod y bobl sy'n cyhoeddi llyfrau, dyn ni wedi defnyddio, mae rhai hoff nofelau, dyn ni awduron, dyn ni'n defnyddio byth a beunydd yn yr ysgol. A bydde fe ddim yn briodol bod prawf yn canolbwyntio ar nifer yr ystod fach o destunau. Felly, dyn ni yn tueddu creu rhai. Byddwch chi'n gwybod o'r profion dych chi wedi gweld, dyn ni yn defnyddio darnau cyhoeddiedig hefyd allan o nofelau neu stori byrion. Ond mae yn ystyriaeth bod ni'n gorfod bod yn ofalus. Dyn ni yn treialu yn anffurfiol ar y darnau darllen mewn ysgolion cyfeillgar, dwi wedi dweud. Dych chi gyd yn bobl cyfeillgar iawn ac yn ysgolion cyfeillgar. Dwi wedi gweithio gyda sawl ysgol, yn enwedig ysgolion uwchradd pan o'n i'n gweithio yn Abertawe gyda'r myfyrwyr. A dwi'n ddiolchgar iawn i'r adborth dyn ni yn cael nhw gan ysgolion. Ond yr ystyr fan hyn cyfeillgar ydy pobl, rhywbeth anffurfiol ydy hwn. Beth dyn ni'n neud ydy ysgolion sydd wedi gweithio gyda ni yn y gorffennol, sy'n fodlon, mae ystylafera, mae ffion fan hyn o ystylafera, dwi wedi defnyddio ystylafera enghraifft fel ysgol gyfeillgar ar un adeg I roi barn ar y testunau. Felly, dyn ni'n trio cael ysgolion o'r gogledd a'r de, a mae taflen ar y bwrdd, os hoffech chi fod yn rhan o'r ysgolion cyfeillgar yna, mae croeso I chi roi eich manylion a byddwn ni'n fwy na parod. Beth mae'n golygu ydy, yn yr adeg yna, y testunau yn unig, y darnau darllen yn unig, a dyn ni'n anfon detholiad o ddarnau darllen, dyn ni'n gofyn I chi ddarllen nhw gyda'ch dosbarthiadau, gadael i'r plant ddarllen nhw,
ysgrifennu arnyn nhw, tanllinellu pethau anodd, pethau dydyn nhw ddim yn deall. Wedyn pan mae'r adborth yn dod nôl, mae'n helpu ni wedyn i fyreinio'r testunau ac i ddewis testunau fydd yn addas ar gyfer yr oedran. Felly y cwbl yw, mae'n rhywbeth gwbl anffurfiol, sy'n rhaid i'r plant wneud prawf na dim byd. Dim ond gweld y darna a roi barn arnyn nhw, dweud, dyn ni'n meddwl bod hwn, oedd y plant i gyd yn hoffi hwn, oedd neb yn hoffi hwn. Felly, jyst mwyn gweld ydy'r testunau o fewn i cyrraedd nhw ac o ddiddordeb. Cam 3 ydy ysgrifennu beth dyn ni'n galw eitemau, cwestiynau i chi. Iawn, sef y cwestiynau sy'n mynd ar y darnau darllen. Felly, ar ôl i ni fod yn dewis yn testunau, mae'n rhaid i ni greu y cwestiynau sy'n mynd gyda nhw. A mae'n rhaid i ni gael seil bendydd Llywodraeth Cymru ar rheina. Treialu ydy'r cam nesaf, a dwi'n siŵr bod rhai ohonych chi wedi yn helpu ni gyda treialu, achos oherwydd natur y prawf, mae angen lot fawr o waith treialu, a dyn ni yn ddiolchgar. Dwi'n gwybod bod ysgolion yn cael llythyron bethau hefyd yn gofyn i chi treialu hyn a llall ac arall, yn enwedig ysgolion cyfrwng Cymraeg. Ond dyn ni yn dibynnu arnoch chi mwyn gweld ydy'r cwestiynau'n gweithio. Achos dyn ni ddim yn gwybod, dwi'n ysgrifennu'r cwestiynau yma a dwi'n meddwl bod nhw'n cwestiynau gwych. A wedyn, dwi'n rhoi nhw o flaen plant a dwi'n meddwl, reit, o'n i ddim wedi meddwl am hynny. Oedd y plant yn dehongli'r cwestiwn yn wahanol i fel o'n i'n dehongli'r cwestiwn. Felly, dyn ni yn dibynnu ar gael adborth plant go iawn ar y profion. Felly, treialu eitemau a dyn ni'n treialu dwywaith cymaint o gwestiynau a beth fydd i angen yn y diwedd. Felly, achos o reidrwydd, mae rhai cwestiynau sydd ddim yn mynd i weithio. Felly, dyn ni'n mynd lawr wedyn i'r ail gynbrawf, a wedyn dyn ni ond yn treialu neu yn cymbrofi y cwestiynau terfynol wedyn. A dyn ni'n gallu myreinio chydig, ond erbyn yr cynbrawf yna, dyn ni'n gobeithio yn fawr bod y cwestiynau yn gweithio fel dylen nhw. Mae'r broses treialu yn hynod o ddiddorol o ran, dwi ddim yn berson ystadegau o gwbl, a oedd e'n tipyn o hunllef i fi i gael ymhen o gwmpas yr holl ystadegau yma. Ond beth mae yn gallu dweud wrthych chi ydy nid yn unig faint o blant sy'n gallu ateb pob cwestiwn, pa ddewis maen nhw'n wneud ar bob cwestiwn, mae hefyd dyn ni'n gallu mapio a dyn ni'n gallu croesgyfeirio a gweld nid yn unig sut mae plentyn unigol neu carfan o blant yn wneud ar un cwestiwn, ond sut mae hynny yn cymharu a'i sgôr ar y prawf cyfan. A mae hwnnw wedyn yn dweud wrthych chi pa fath o blant sy'n gallu ateb pa gwestiynau. Ai dim ond y darllenwyr gorau sy'n gallu cael y cwestiwn yma, neu ydy'r cwestiwn yma yn agored i bron pawb. Felly bydd gyda chi rai cwestiynau lle mae 80% o'r plant yn gallu ateb yn gywir, a rhai cwestiynau lle mae llai na chwater neu 20% neu beth bynnag yn unig. Ond o'r 20% yna, dyn ni hefyd yn gallu gweld pwy. Ai ar draws y bwrdd 20% yn cael os felly dwi ddim yn gwestiwn da iawn achos happy yw bod nhw wedi taro ar yr ateb iawn. Ond os mae'r darllenwyr gorau sydd yn ateb y cwestiwn yna, mae'n meddwl bod y cwestiwn wedi gwahaniaethu wedyn, bod e'n gwestiwn anodd a bod e'n addas ar gyfer i gynnwys yn y prawf, bod rhai cwestiynau sy'n profi y darllenwyr gorau. Achos mae'n rhaid i ni gofio bod y profion yn profi ystod o 2 flynedd. Felly fel arfer dwi yn teimlo fel y dyn bach na yn dringo'r grisiau, ond weithiau dwi'n teimlo fel na ar ôl. Yn enwedig ar ôl y treialu, a'r holl gwestiynau oedd chi'n meddwl oedd yn mynd i weithio, a wedyn ydych chi'n meddwl, na, dyw hwn ddim yn mynd i weithio, na, y plant bach ddim wedi deall hwnnw. Felly, dyna'r broses datblygu. Fel o'n i'n dweud, profion yn y Saesneg ac yn y Gymraeg, dwi wedi gwneud sawl cyflwyniad gyda rhai, felly mae hwn yn cynnwys testyn Saesneg hefyd. Ond darn ffeithiol, llenyddol ac anllenyddol, nid ffeithiol yn unig, bod y fframwaith yn cyfeirio darllen gwybodaeth. Dyn ni dal eisiau i blant darllen storïau ac yn y blaen. Felly, testunau llenyddol ac anllenyddol o 2013 oedd yr dewis capten a mae digwydd bod mae'n destun o cyfres o storïau byrion. Yr egwyddorion yn y darnau darllen, dwi ddim yn mynd i oedi yn hir iawn ar rhain, ond mae'n rhaid iddyn nhw fod yn destunau diddorol, gobeithio, i rai o'r dysgwyr beth bynnag, ac o fewn profiad, mae'n rhaid iddyn nhw fod
o fewn profiad dysgwyr, a mae hwnnw yn agored i drafodaeth. Dwi'n gwybod bydd y rhai o'n chi'n dweud, oedd plant ni ddim wedi clywed y gair yma, neu beth bynnag. Ond trwyddi draw, dyn ni'n gobeithio bod nhw fewn cyrraedd o'r oedran briodol. Mae'n rhaid i ni ystyried pethau fel cefndir ethnic, mae ambell i beth sydd ddim yn bosib sôn amdano fe ac yn y blaen, crefydd ac yn y blaen. Iaith niwtral, dwi'n gwybod eleni enghraifft o darn tafodieithol a dwi'n gwybod falle bydd rhai ohonoch chi'n meddwl bod hynny yn anheg. Mae'n rhaid i fi ddweud, ar gyfer y plant iau, dwi'n meddwl bod yn rhaid i ni fod yn sensitif i'r ffaith falle bod nhw y rhan fwyaf o'r pethau maen nhw'n darllen ac yn clywed yn mynd i fod yn iaith eu hardal nhw neu iaith y de neu iaith y gogledd. Erbyn iddyn nhw gyrraedd yr ysgol uwchradd, byddwn ni'n gobeithio bod nhw wedi dod ar draws darna tafodieithol mewn nofela neu beth bynnag. Lot ohonyn nhw ag athrawon, dwi'n gwybod ysgolion y de ag athrawon o'r gogledd. Pan o'n i yn datblygu'r tasa, a oedd profion ysgrifennu fanna, a dwi'n cofio plant y de yn defnyddio efo yr un fath o plant y gogledd, oherwydd dylanwad i athrawon, dwi'n meddwl, yn yr ysgol. Lle y byd yn ein byw ynddi, yn anffodus falle byddwch chi'n teimlo, o ran bod cryn dipyn o wahaniaeth tafodieithol yn y pethau mae plant yn gorfod darllen. Dyn ni yn ysgoi cyfieithiadau, felly byddwn ni ddim yn rhoi dim byd o Harry Potter na dim byd bod nhw ar gael yn y Gymraeg. Byddwn ni ddim, oherwydd falle bydd plant yn gyfarwydd â nhw yn yr iaith Saesneg. Ysgoi sy'n y rhy cyfarwydd, a fel ydych chi'n gwybod ar gyfer blynyddoedd 4 i 9, mae'r darn yn gorfod bod ar un ochr A4. Dwylo i fyny, faint ohonoch chi fydd yn hoffi gweld y darnau darllen mewn un llyfryn a'r cwestiynau mewn llyfryn arall yn y profion. Ydy'r syniad yna wedi taro rhywun fan hyn. Dwi'n gwybod mae'r ddadl yna, dyn ni wedi cael y ddadl yna yn fewnol a gyda'r Llywodraeth Cymru. Anfantais cael nhw ar wahân, dwi'n gwybod mae yn broblem plant yn flicio nôl ymlaen. Yr anfantais gyda cael nhw ar wahân ydy, fel ydych chi'n gweld, mae gwahanol lliwiau ar gyfer gwahanol blynyddoedd. Os oes 2 lyfryn, mae'r posibiliadau o ran pethau mynd ar goll neu plant ddim yn edrych ar y llyfryn iawn ac yn y blaen yn fwy. Felly y penderfyniad oedd bydden nhw i gyd mewn un llyfr. Dyn ni wedi derbyn adborth bod rhai ysgolion yn gweld hynny yn broblem. Dwi ddim yn gweld newid yn y dyfodol agos beth bynnag. Egwyddorion o ran yr eitemau sef y cwestiynau, mae'n rhaid iddyn nhw brofi gwahanol sgiliau darllen. Iawn? A maen nhw'n ymateb caeedig. Dych chi'n gwybod aml ddewis neu a byddwn ni'n edrych ar y dulliau dyn ni'n defnyddio. Faint o gai ofyn y cwestiwn nesaf, pwynt bwled nesaf, 3 fanna, pan ddatblygwyd y deunyddiau ar gyfer y flwyddyn gyntaf, sef 2013, datblygwyd rhai cwestiynau ymateb estynedig, sef lle mae plant yn gallu ysgrifennu'n rhydd ar ddarn. Iawn? Enghraifft, pa fath o gymeriad ydy pwy bynnag allan o'r peth, sut ydych chi'n gwybod hynny neu rhywbeth, a bod nhw'n ysgrifennu yn rhydd. Yr adborth gawson ni, a dyna sut penderfynwyd yn y Llywodraeth bod dim angen nhw, oedd bod ysgolion ddim wedi defnyddio nhw a ddim wedi mynd i chwilio amdanyn nhw. I fod yn onest, dim syndod yn hynny o beth. Flwyddyn gyntaf, oedd pawb yn canolbwyntio ar y prif brawf a wneud yn siŵr bod nhw'n gwybod beth i wneud, a ddim eisiau meddwl amdano fe beth eto. Maen nhw ar gael. Os ydych chi yn meddwl am ddulliau o gael plant i drafod ac i siarad am destunau, falle byddwch chi'n gweld nhw'n ddefnyddiol. Y penderfyniad oedd bod ni ddim yn bwrw ymlaen gyda nhw. Felly, o hyn ymlaen, dim ond y prawf ei hunan fydd yn cael ei gynhyrchu a dim deunyddiau ychwanegol. Ond maen nhw yno ar gyfer fel enghreifftiau o bethau mae'n bosib i ddefnyddio. 1 marc neu 2 farc i unrhyw gwestiwn, dim mwy na 2 farc i unrhyw gwestiwn. Faint ohonoch chi oedd wedi cael profiad o farcio'r profion, neu oedden nhw'n cael eu marcio gan gynorthwywyr neu yn allanol? Faint oedd wedi marcio?
O da iawn, achos dyna un peth o'n i yn mynd i ddweud, dwi'n gwybod bod yn fwrn a dwi'n gwybod oedd yr undeba yn poeni am llwyth gwaith ac yn y blaen a doedd dim rhaidrwydd mewn rhai ysgolion i neb i farcio nhw. Ond dwi yn meddwl, wrth i chi farcio'r profion, dych chi'n gweld beth mae plant unigol wedi wneud a sut maen nhw wedi ymdopi gyda'r cwestiynau. Dydy sgôr o'i darllen neu sgôr safonedig ddim yn dweud y cyfan wrthych chi o bell ffordd o ran beth mae plant yn gallu wneud. Felly, yr cynllun marcio mae yn gaeth a mae fod yn ddiamwys mwyn i chi fod yn gallu marco y profion yr un ffordd ym mhob un ysgol yng Nghymru. A dwi'n gwybod byddwch chi'n meddwl bod ni'n bobl gas, bod ni yn ddim yn caniatáu, neu yn caniatáu pethau mewn cronfacha a ddim yn caniatáu unrhyw beth arall. Yr unig ffordd i'r profion weithio fel profion safonedig ac i roi sgôr i chi ydy os ydych chi'n dilyn y cynllun marcio fel y gymau yn yr llyfryn. O bobl oedd wedi marcio, pa mor hawdd oeddech chi'n gweld y cynllun marcio i'w defnyddio? Oedd hi'n weddol hawdd neu? Byddwch yn onest, dim ots, byddwch chi ddim yn brifo yn teimladau i'w gwbl. O ran, dwi ddim yn meddwl oeddech chi'n cytuno bob tro gyda'r atebion, ond oeddech chi'n gallu gweld sut i farcio. A oedd e'n cymryd lot fawr o amser i farcio un set? O ran... Na, mae yn rhyw eitha mecanyddol. Dwi wedi marcio rhai jyst mwyn gweld a mae unrhyw farcio yn cymryd amser wrth gwrs, ond dwi ddim mor feichus dwi'n meddwl o beth oedd pobl yn poeni amdano fe ar y dechrau. Felly, wrth i ni greu cwestiynau, mae'n rhaid i ni feddwl beth yw'r dull cwestiynu a beth yw'r ffocws ar gyfer y cwestiynau. Iawn? Felly, y dull, mae rhyw 6 dull dyn ni'n defnyddio, a os ydych chi'n edrych yn eich pecyn chi, dyle fod gyda chi rhywbeth sy'n edrych fel hwn, gyda rhywbeth i'w labelu ar y top, a mae'n dweud cwestiynau 6-7 2014, a wedyn ar ei ole mae 8-9 2014. Felly, y prif ddulliau dyn ni'n defnyddio ydy'r rhain. Aml ddewis, sef ticio neu lle 1 neu 2 neu 3. Aml ddewis darn caeedig, sef darllen brawddegau a gorfod ticio rhywbeth sy'n ffitio yn y frawddeg. Dewis a copio, sef chwilio am air penodol neu frawddeg neu rhywbeth yn y testun a copio fe ar y llinell sy'n ar gael. Tanllinellu, rhywbeth yn debyg, lle maen nhw'n darllen darn bach o'r testun a maen nhw'n gorfod tanllinellu rhyw air neu rhyw ymadrodd neu rhywbeth i ateb y cwestiwn. Cyfateb, tynnu llinellau rhwng 2 beth, enghraifft enw ac ansoddair. Rhai o'r rhain sy'n disgrifio y bobl yn y darn, a wedyn Mr Jones, Fred a Elin, a wedyn tew hyll ofnadwy neu rhywbeth, a maen nhw'n gorfod cyfateb gwahanol bethau. Dwi'm yn gwybod faint o blant sy'n mynd â pren mesur i mewn i'r prawf darllen, ond ddim yn digwydd cymaint gyda uwchradd, ond maen nhw'n hoffi tynnu ryw linellau fel hyn rhwng y bocsys, felly ydych chi'n gorfod dilyn y llinell i weld pa un sy'n fod i fatio. Labelu, sef darn o'r testun a bod plant yn gorfod adnabod gwahanol nodweddion yn y testun fel pennawd neu cyfarchiad neu rhywbeth fel llofnod, beth bynnag, print bras neu rhywbeth fel yna. Labelu, llenwi tabl cywir anghywir, beth sy'n yn y gerdd, beth sy'n yn y darn ffeithiol neu rhywbeth fel yna. A trefnu, bod nhw'n darllen y testun a dweud beth sy'n digwydd ar y dechrau, canol a diwedd a gorfod rhoi rhif wrth ochr gwahanol ddigwyddiadau. Felly, os allwch chi edrych ar beth sydd gyda chi yn eich pecyn a trio penderfynu pa ddulliau sydd yn yr cwestiynau ydych chi wedi cael fan hyn. Gallwch chi ysgrifennu wrth i ochr nhw, pa rai ydych chi meddwl ydyn nhw. Ydyn nhw'n gwestiwn aml ddewis, ydyn nhw'n gwestiwn trefnu, ydyn nhw'n gwestiwn cyfateb, neu beth bynnag. Jyst ewch trwyddyn nhw'n sydyn i weld ydych chi'n gallu adnabod y gwahanol
bathau o gwestiynau sy'n yno. Yn y prawf 6-7, yr un cyntaf ar fanna? Pa fath o gwestiwn ydy'r un cyntaf fanna? Labeli, ie, mae'n rhaid iddyn nhw labeli gyda'r llythyren. Yr un nesaf, cwestiwn 8 ar y daflen yna? Llenwi tabl, ie. Yr un nesaf, cyfateb, ie, tynnu'r llinellau, ie. Rhif 1 ar yr 189? Aml ddewis a ticio 1 yn yr un yna. Rwy'n gwybod pan ddechreuodd y profion, oedd plant ddim ond yn ticio 1. Ys dim ots faint oedd e'n dweud oedden nhw i fod i ticio, oedden nhw jyst yn ticio, ymlaen at yr un nesaf. Yr un nesaf? Tanllinellu darn bach o'r testyn a maen nhw'n tanllinellu yr peth aml ddewis eto ar gyfer rhif 3 a'r tabl. Felly, o'n i jyst wedi llun gopio cwpl o dudalennau allan o'r profion mwyn dangos yr amrywiaeth a bod ni yn cadw at yr un dulliau a bydd y plant wedi hen syrffedu ar ôl ychydig ar y dulliau ymateb sy'n yno. Ond gobeithio daw yn fwy cyfarwydd achos ar y dechrau pan ddechreuodd y profion, oedd braidd neb yn tanllinellu dim byd neu yn copio unrhyw beth. Oedden nhw ond yn ticio. Ambell waith oedden nhw'n tynnu llinellau, ond oedden nhw'n boddran gyda gorfod ysgrifennu unrhyw beth neu tanllinellu. Oedd e fel bod nhw ddim wedi gweld y cwestiwn hyd yn oed. Felly mae'r cwestiynau ymarfer ar y dechrau a mae'r rheina i fod i helpu nhw i ddod yn gyfarwydd ar mathau o ddulliau sy'n y prawf. Unrhyw gwestiwn ar yr cwestiynau hunan, y math o gwestiynau, neu unrhyw sylw? Rwy'n eisiau dadlau bod un ddull yn anheg, neu mae croeso i chi wneud. Wedyn ffocws, a mae hwn falle yn dod yn ni at beth dyn ni'n trio i brofi. Achos does dim ots beth yw'r dulliau, gallen ni ddweud, mae pob un yn mynd i fod yn ticio neu beth bynnag. Byddai'n eitha diflas, ond gallen ni wneud. Ond beth dyn ni eisiau profi ydy'r y ffocws. A fan hyn, rhai cwestiynau adennill syml. Beth ydy enw rhywun, beth oedd y dyddiad pan ddigwyddodd rhywbeth, faint o bobl oedd yn y tîm, neu beth bynnag. Adennill syml, mynd nôl i'r darn a ffindio'r ateb. Ffeithiau fel arfer. Os ydyn ni eisiau fynd o dan groen y testyn, dyn ni eisiau iddyn nhw fod yn gallu tynnu casgliadau. Nid yn unig dweud faint o bobl oedd yn y tîm, ond pwy oedd y bobl oedd yn gweithio gorau yn y tîm. Pwy oedd y bobl oedd yn bwlio, neu pwy beth oedd y rheswm pan bod rhywun wedi siarad fel maen nhw neu wedi dweud rhywbeth yn y darn. Felly tynnu casgliadau. Os yw yn hysbyseb am rhywbeth, hysbyseb am ryw wyliau neu rhywbeth, beth ydyn nhw'n gallu mynd o dan groen y testyn a tynnu casgliad pam bod rhywbeth yn y darn yna. Nodweddion cyflwyniadol fel y labeli yna, ydyn nhw'n gallu adnabod pethau fel pennawd, is-bennawd, cyfarchiad, diweddglo, y math yno o bethau. Prif lythrennau, italic, pam bydd yr awdur yn defnyddio rheina. Strwythu'r testyn, beth sy'n digwydd yn y dechrau, canol, diwedd, ydyn nhw'n gallu gweld sut mae'r stori wedi ffurfio. Nodweddion iaith, o ran geiriau sy'n cael ei defnyddio yn y darn, beth yw ystyr geiriau, ond hefyd beth yw effaith geiriau. Nid yn unig beth yw ystyr rhyw air, ond pam bydd yr awdur wedi defnyddio, a wedyn techneg awdur. Yn enwedig ar gyfer yr darnau 8-9 ac yn y blaen, byddwn ni'n chwilio am ydy plant yn gallu mynd o dan groen y testyn a gwybod beth mae'r awdur yn trio awgrymu trwy ddefnyddio rhyw ddisgrifiad neu beth bynnag. Felly, gobeithio bod hwnnw'n helpu o ran beth dyn ni'n trio wneud. Dwi'n meddwl bod ni'n llwyddiannus, ond yn yr egwyddorion dyn ni'n defnyddio wrth lunio cwestiynau. Eto unrhyw sylw neu unrhyw beth bydd rhywun yn hoffi gofyn? Creu'r cynllun marcio, dyn ni'n wrth greu cwestiwn, mae'n rhaid i ni ystyried beth yw'r ateb cywir. Ac os yw yn adennill syml, dim ond un ateb sydd. Ond weithiau, os ydyn nhw'n dewis a copio,
gallai fe fod yn amwys, a pwrpas y treialu ydy gweld pa mor amwys, achos dyle fe fod yn amlwg beth yw'r ateb, ond beth dyn ni'n neud ydy, dyn ni'n codio am ymatebion posib. Os yw'r ateb yn rhywbeth fel wedi cael llon bol, ond bod rhywun hefyd yn y darn yn dweud bod nhw wedi blino, falle byddwn ni'n codo am wedi blino hefyd i weld faint o blant sy'n meddwl mai dyna ydy'r ateb i sut oedd y person yn teimlo ar ôl clywed neu ar ôl eistedd yn gwrando ar rhywun yn sôn am y profion am hanner awr. Felly, dyn ni'n codio am wahanol atebion mwyn gweld beth yw'r ateb gorau a pwy sy'n rhoi'r atebion yna. Felly, wedyn dyn ni'n gorfod adrodd ar y canlyniadau i'r Llywodraeth, a wedyn dyn ni'n dewis yr eitemau mwy llwyddiannus, a wedyn dyn ni'n mireinio'r cynllun marcio. Ac os ydych chi'n cofio'r cynlluniau marcio, weithiau mae rhywbeth mewn cronfacha, a mae'n dweud bod hwnnw yn bosib. Mae'n bosib iddyn nhw gynnwys y geiriau yna, ond dydyn nhw ddim yn angenrheidiol. Wel, y treialu sy'n dweud hynny wrthyn ni. Falle bod ni wedi meddwl llon bol oedd yr ateb, ond bod rhai plant wedi cael llon bol. A dyn ni'n dweud, rhaid, o'r gorau, dyn ni'n mynd i dderbyn wedi cael, ond cyn belled a bod y llon bol yno. Felly, y math yno o negydu sy'n digwydd, a mae gyd yn digwydd ar sail plant go iawn a beth maen nhw wedi ymateb. Nid beth dwi'n meddwl ydy'r ateb cywir, ond beth mae 80% o'r plant yn meddwl yw'r ateb cywir. A dyw hwnnw ddim bob amser yr un peth. Darllen ar y fframwaith ydy canfod dethol a defnyddio gwybodaeth. Na gyd ydy'r sy'n cael ei asesu yn y fframwaith. A strategaethau darllen, pa strategaethau maen nhw'n defnyddio i ganfod dethol a defnyddio gwybodaeth. Darllen y deall ydyn nhw wedi deall, ydyn nhw wedi canfod, ydyn nhw'n gallu deall, dewis y rhai priodol ac ymateb a dadansoddi. A dych chi newydd glywed beth dwi'n deud am ffocws y cwestiwn? Sut mae rhain am mapio ta? Wel, dwi'n yn gwybod pa mor llwyddiannus dyn ni wedi bod, ond byddwn ni'n dadlau bod prawf darllen a bod sgil darllen yn ymwneud â mwy na deunydd ffeithiol. Dwi'n gwybod dyn ni'n darllen lot fawr o ddeunydd ffeithiol, ond i fi mae'n fwy ac i mae ymchwil yn dweud wrthyn ni, ond ddawn ni nôl at hynny, ond felly, ydych chi'n cofio o'n i'n dweud bod ni wedi dechrau'r profion cyn bod y fframwaith yn ei le, ond fel hyn dyn ni wedi trio uno y ddau beth sy'n yn y prawf a beth sy'n, a byddwn ni'n dod nôl yn y munud at yr offeryn diagnostic, sef yr un sydd yn helpu chi i weld pa sgiliau dydy plant ddim yn gallu defnyddio, pa rai maen nhw yn gallu defnyddio yn ddefnyddiol. Felly do fi nôl at hwn, ond dyma sut dyn ni wedi ceisio beth bynnag trio gweld bod yr ddau yn uno. Felly, beth dyn ni'n defnyddio pan dyn ni'n llunio cwestiynau ydy dyn ni'n defnyddio template fel hwn. Mae hwn, felly os ddefnyddio ni hwn o darnau 2013, mae copi yn eich pecyn chi. Y darn oedd Everest amdani, mae'r gyrrwr yn y darn yn gofyn, oes mae lle i ddau meddwl gyrrwr gan edrych arnom wrth bwyso a mesur faint o ddoleri y gallu rhyddhau o'n pocedi. Beth mae'r awdur yn awgrymu am y gyrrwr yn y frawddeg uchod? Wel, dwi ddim yn sôn am ffeithiol yn unig. Mae yn ddarn ffeithiol i rafa, achos adrodd hanes y ddau foi yn mynd ar ei teith feicio. Ond, a wedyn, mae gyda chi 4 dewis. Felly, dwi ddim yn adennill syml, mae aml ddewis yw mae'n rhaid i'r plant ddehongli beth mae'r gyrrwr wedi dweud, beth yw ergyd beth mae'r gyrrwr yn ei ddweud. A'r ateb cywir fel ydych chi'n gweld ydy bod y gyrrwr yn cymryd mantais o'r Cymru ifanc. Iawn? Bod e'n meddwl bod e'n gallu cymryd mwy o ddoleri gan ddyn nhw achos bod nhw ddim yn gyfarwydd ar drefn faint dyla'r tacsi gostio. Iawn? Felly, dyna'r math o gwestiwn, a dych chi'n gweld fan hyn, mae'n aml ddewis 4 blwch, sef y dull, ond techneg awdur ydy'r ffocws fan hyn, ond byddwn ni hefyd yn dadlau bod ni'n tynnu casgliadau, gallwch chi ddadlau bod e hefyd yn tynnu casgliadau. Felly fel na dyn ni'n defnyddio'r fframwaith, a o'n i'n meddwl byddai'n ddiddorol, a mae amser gyda ni, dwi'n meddwl,
i fod yn edrych ar ddarn darllen, a mae un yn eich pecyn chi sy'n yn dweud teitl arno, iawn? Achos o'n i ddim wedi rhoi teitl i'r darn a dwi'n chwilio am syniadau. Na, dwi ddim, achos bydden ni ddim yn defnyddio'r darn yma. Oedd yn un oedd o dan ystyriaeth, ac am wahanol resymau, dyn ni wedi penderfynu, bydden ni byth yn defnyddio medda hi, ond ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn bwriadu defnyddio'r darn yma, felly oedd yn iawn i fi ddod ar darn yma ger eich bron chi heddiw. Felly, darn o dan ystyriaeth ar gyfer yr oedran uwchradd, a dwi ddim yn dweud pa oedran gewch chi ddweud wrtha i beth ydych chi'n meddwl. Mae'n dweud o ble mae'r darn wedi dod, ond achos bod i o nofel, byddwn ni ddim fel arfer yn defnyddio teitl y nofel fel y teitl i'r detholiad. Felly os oes gyda chi syniadau beth hoffech chi alw'r darn yma, maen nhw'n dasg ychwanegol i chi, ond beth bynnag. Felly dyma'ch cyfle chi i trio'ch llaw ar greu cwestiwn ar gyfer y darn darllen yma. Felly, pan dwi'n eistedd yn swyddfa fach chi, neu gyda grŵp o bobl yn y tîm datblygu, y peth cyntaf dyn ni'n neud ydy darllen y darn. A falle bod dim amser dych chi ddarllen y darn cyfan, gallwch chi benderfynu, dwi ond yn mynd i feddwl am gwestiwn fydd yn wedi seilio ar y paragraff cyntaf. Ond beth bynnag, wrth i chi ddarllen y darn, meddyliwch, oes, mae lle i fi ofyn cwestiwn am hwn, gallai ofyn cwestiwn am hwn. Felly, jyst tanllinellwch unrhyw ran ydych chi'n meddwl, mae cwestiwn yn gallu bod ar hwn. Wedyn mae'n rhaid i chi benderfynu ar ffocws a'ch cwestiwn. Ydy yn adennill syml, jyst ffaith, neu ydych chi eisiau iddyn nhw fynd o dan groen y testyn mwyn ateb y cwestiwn yna. A sut ydych chi eisiau ysgrifennu eich cwestiwn? Ydy yn mynd i fod yn aml ddewis? Ydy yn mynd i fod yn tynnu llinellau i gysylltu pethau, cyfateb? Dwi ddim yn meddwl bydd amser gyda chi greu tabl, byddwn ni ddim yn meddwl, achos 10 munud sydd gyda chi. Felly, dwi ddim yn hir. Dwi ddim yn casglu eich papurau mewn, dwi ddim yn brawf o bellffordd. Just arbrofwch gyda'r syniad o weld ydych chi yn gallu creu ambell i gwestiwn byddwch chi'n gallu defnyddio. A dwi wedi mae'r template fan hyn i chi. Gallwch chi ysgrifennu eich cwestiwn yn y bocs, gallwch chi feddwl pa fath o gwestiwn ydy hi, beth yw'r ffocws, a gallwch chi feddwl am deitl os ydych chi'n dymuno. Iawn? Just un peth o ran y teitl. Oedd rhywun wedi cael syniad da ar gyfer teitl i'r darn yma? Neu neb wedi meddwl? Dim problem, ond mae'r teitl yn aml iawn yn achosi llawer iawn mwy o drafferth nag unrhyw beth o ran wneud yn siŵr. Achos mae teitl, weithiau dwi'n gofyn cwestiwn am y teitl, achos mae'r teitl yn gallu dweud llawer iawn wrthych chi am beth yw'r darn, a byddwn ni'n dweud wrth blant, yn enwedig os ydyn nhw'n gorfod ymdopi a cherdd. Mae teitl yn helpu nhw fel cliw i beth sydd. Felly mae teitl yn bwysig. Felly, o ran y cwestiynau, o'n i ddim yn bwriadu bod chi'n creu cwestiynau. Mae e'n cymryd mwy na 10 munud i fi greu cwestiwn. Ond y ffordd dwi'n gweithio, dwi'n defnyddio'r template yna, dwi'n edrych ar y darn, dwi'n tanllinellu rai pethau. Wedyn dwi'n creu drafftiau bras iawn o gwestiynau, a wedyn dwi'n trio mireinio nhw. Ond i'n dweud wrth rhywun, enghraifft, yn yr darn yma, lle oedd e'n sôn am Everest amdani, dych chi'n gweld bod pob un yn yr aml ddewis fanna yn dechrau gyda bod y gyrrwr. Bod y gyrrwr yn mynd, bod y gyrrwr yn amheus, bod y gyrrwr yn cymryd mantais. Beth dyn ni'n gorfod sicrhau gyda'r aml ddewis ydy bod pob un o'r testyn, bod dim un sy'n sefyll allan fel yn gwbl wahanol i'r gweddill. So yr ateb oedd bod y gyrrwr yn cymryd mantais o'r Cymru ifanc. A bod pob un cwestiwn arall yn dweud bod yr haul yn gwenu, bod bydd y plant wedyn yn cael eu tynnu at y gyrrwr achos bod gyrrwr yn y darn. A byddwch chi ddim callach wedyn, oedden nhw wedi deall y beth, byddwn nhw jyst wedi ticio fe oherwydd bod y gair gyrrwr yno. Felly, beth dyn ni'n galw y gweddill, yr atebion anghywir, maen nhw'n galw nhw, dwi wedi dysgu i alw nhw'n distractors. Achos maen nhw i fod, maen nhw i fod yno fel posibiliadau.
Felly, a byddwch chi'n meddwl falle weithiau, mae hwn yn anheg. Gall hwn fod, ond dyn ni'n gallu gweld trwy'r dadansoddiad, ydy hi'n anheg neu ydy hi jyst yn gwestiwn heriol? Mae'n anheg os yw yn golygu bod neb ond 1% neu dim ond hapadamwain oedd hi bod nhw wedi ticio'r peth cywir. Ond dych chi yn gallu gweld o gymharu i perfformiad nhw ar unrhyw gwestiwn gyda... Oedd hwn enghraifft yn gwestiwn eitha anodd am y gyrrwr. Dwi'n yn cofio'r ystadegau, ond oedd hi ddim yn gwestiwn hawdd. Felly, dyna'r broses dyn ni'n mynd trwyddi cyn bod eich plant chi yn gweld unrhyw gwestiynau neu yn gorfod ymdopi. Unrhyw syniadau pam o'n i wedi penderfynu byddwn ni ddim yn defnyddio'r darn yna? Ac unrhyw syniad o ran pa flynyddoedd o'n i'n ystyried y darn yna ar ei gyfer? Rwy'n eisiau mentro? Ie, un rheswm nes i ddim defnyddio, achos o'n i'n teimlo bod e rhwng 6-7 ac 8-9. Oedd rhai bethau rhy heriol i 6-7, ond rhai bethau eraill. Felly mae hwnnw'n broblem o ran ble mae 6-7 yn gorffen a ble mae 8-9. Felly oedd hwnnw'n un rheswm. O'n i'n teimlo bod hi'n eitha diflas i fod yn onest. Bod lot o ddisgrifiadau a pethau gallwch chi ofyn cwestiynau amdanyn nhw, o'n i'n meddwl yn y pen draw, a fydd y plant eisiau darllen am hwnnw, really. Felly, oedd hwnnw... Achos os nag ydych chi'n gallu tynnu plant i mewn, dych chi ddim yn mynd i gael... Falle bod rhai ohonoch chi sydd wedi treialu, ar glawr y profion pan dyn ni'n treialu nhw, dyn ni'n gofyn iddyn nhw ticio i ddweud faint maen nhw wedi mwynhau y gwahanol ddarna. A dyn ni'n dadansoddi hwnnw hefyd, a dyn ni'n gallu dweud wedyn, ai blwyddyn 7 neu blwyddyn 6 neu blwyddyn 7 sydd wedi mwynhau fwyaf, bechgyn neu ferched ac yn y blaen. Felly, dyn ni yn gallu dweud. Beth oedd ar y prawf leni? Oedd rhywbeth am wyddoniaeth yn doedd. Doedd hwnnw ddim yn boblogaidd o gwbl gyda merched, ond mae dal yno. Reit, beth yw pwrpas y profion ta? So chi'n gorfod dweud wrthai beth ydych chi'n meddwl ydy pwrpas y profion. Y drwg nawr ydy bod chi wedi cael y sleidiau a ydych chi wedi gweld. Felly, o'n i'n rhagweld yr holl bethau gallwch chi fod wedi dweud atebolrwydd. Ond mae'n rhaid i ni gael y profion yma mwyn adrodd ar berfformiad ysgol. A mae hwnnw'n wir. Maen nhw yn cael eu defnyddio ar gyfer mesur hynny. Codi safonau adrodd i rieni ar gynnydd i plant yr holl bethau yna. Ond beth byddwn ni'n dweud ydy, i pwrpas y sesiwn heddiw, os nag ydy'r profion yma yn dweud rhywbeth wrthych chi am gryfderau a gwendidau a'ch disgyblion o ran darllen, a sut ydych chi'n gallu symud nhw ymlaen. Yn y marn ni fel athrawes, achos athrawes ydw i yn y bôn, mod i yn ymwneud â fframweithio codio a'r holl bethau yma, athrawes ydw i, a pan dwi'n darllen ymatebion plant, dwi'n gallu dweud mod i ddim wedi dysgu dim un onyn nhw, dwi'n gallu dweud weithiau pa fath o blentyn sydd wedi ysgrifennu'r ateb. Neu hyd yn weithiau, maen nhw'n rhoi rhyw bethau bach ychwanegol mewn, heblaw am beth oedden nhw i fod i ysgrifennu. Ddim yn gwybod, mis, neu rhywbeth, just beth yw hwn? Rhywbeth. Felly, sydd ddim yn cael ei gyfri, ond o le ydych chi'n cael syniad o beth oedd yn mynd trwy meddwl nhw tra oedd yn wrthi yn neud y prawf. Felly, os nag ydych chi'n gallu symud plant ymlaen yn ei darllen, bydd y profion ddim o iws i chi heblaw am bod chi'n gallu cael sgôr a dweud bod nhw 3 mis o flaen i amser i oed darllen neu beth bynnag. A wedyn dyn ni dod i PISA. A dyna un rheswm pam dyn ni wedi cael y profion darllen a pam mae'r profion rhifedd gyda ni, achos yn ôl y wasg ac yn ôl y prif weinidog a phawb, dyn ni'n anobeithio yn PISA. A dwi ddim yn mynd mewn nawr i beth yw PISA, a mae'r links nes ymlaen gallwch chi ddarllen os oes diddordeb. Ond fel ydych chi'n gwybod, darllen mathematig gwyddoniaeth bob 2 blynedd, mae plant yn cael profion a mae sampl o blant ym mhob gwlad sy'n rhan o'r peth. Ond dwi'n meddwl mae'r slaid yma yn dweud wrthych chi, dylen ni fod yn poeni ychydig am safonau darllen yng Nghymru.
Nid achos bod ni ddim wedi perfformio cymaint ar ffindir sy'n a system honna i Shanghai neu beth bynnag, ond pam dyn ni yn perfformio nis na plant yr Alban, enghraifft? Byddwch chi'n meddwl bod rhywbeth eitha tebyg mae lot o ysgolion gwledig dyn nhw a problemau cymdeithasol. Pam bod nhw yn perfformio'n well na ni? Mae'r ffigurau mewn cronfacha yn meddwl 2009 a wedyn, a roedd darllen yn prif ffocws yn 2009. Felly, ond allan o'r 51 o wledydd oedden ni'n gallu cael yn cymharu gyda nhw, 31 yn well na ni. Mae hwnnw'n deud rhywbeth, mae'n rhaid i ni dderbyn hynny, beth bynnag ydych chi'n meddwl o PISA a beth, mae gwahaniaeth rhwng sut ni'n perfformio yn y profion yma. Ond y pethau tu ôl i'r ffigurau ydy beth mae'n dweud am ddarllen yn gyffredinol. Myfyrio a gwerthuso, mae gwahanol mathau o ysgrifennu yn PISA. Myfyrio a gwerthuso oedd y sgôr uchaf un plant ni. A mae hwnnw'n sôn, da iawn, gwerthuso, myfyrio. Meddyliwch am y cwestiwn y tygau. Mae'r rhan fwyaf o'r cwestiynau yna yn gofyn iddyn nhw werthuso arholiad llenyddiaeth. Felly, falle bod e ddim yn syndod bod hynny yn wir. Cymryd yr uwch yng Nghymru ar gyfer y darnau byrion. Plant yn licio gwneud yn well yn y darnau byrion, lle does dim rhaid iddyn nhw ddyfal barhau i ddarllen. Ond mae hynny yn debyg i lot o wledydd eraill. Ystod y gwreiddiad, mae llai o blant ar y lefelau uwch dyn ni a mwy yn cael sgôr is na'r cyfartaledd yn yr OECD, sef gwledydd datblygiedig. Ond, newyddion da iawn i chi. O'r holl waith ydych chi wedi wneud, codi darllen fel rhywbeth ymysg bechgyn. Gwahaniaeth bach iawn rhwng perfformiad bechgyn a merched yng Nghymru o'i gymharu a chyfartaledd. Felly, yn yr OECD yn gyffredinol, 38% oedd 38 pwynt a 27 pwynt yng Nghymru. Felly, bod bechgyn yn wneud yn waith na merched, dydyn nhw ddim yn wneud mor wael a beth maen nhw mewn gwledydd eraill. Felly, mae hwnnw'n newyddion da. Ond beth byddwn ni'n licio, sa'ch chi'n mynd â dim byd arall o'r sesiwn yma, pan ydych chi'n meddwl am PISA, mae pawb yn dweud y profion PISA. Wel, mae'r profion yn digwydd, a mae sampl o blant yn gwneud y prawf mewn darllen mathemateg a gwyddonydd. Ond maen nhw hefyd yn llenwi holiadur. Aml ddewis eto, a maen nhw'n gofyn am bethau fel un. Yn yr un sy'n profi darllen, yr un lle mae darllen yn brif ffocws, maen nhw'n gofyn iddyn nhw am eu gwersi Cymraeg neu Saesneg. Ddweud ni bod nhw wedi gwneud y prawf yn Gymraeg, maen nhw'n gofyn am eu gwersi Cymraeg. Beth sy'n digwydd? Sut mae'r athro yn helpu chi? Sut ydych chi'n teimlo pan ydych chi? Llyfrgelloedd, ydych chi'n mynd i'r llyfrgell? Oes faint o lyfrau sy'n yn eich cartre chi? Pethau fel yna maen nhw'n gofyn. Mae plant yn ticio i weld. Strategaethau, os ydych chi'n dod ar draws gair anodd, neu os oes rhaid i chi ddarllen darn hir, beth ydych chi'n wneud? A mae dewisiadau iddyn nhw. A felly maen nhw'n trio dehongli, maen nhw'n defnyddio'r data sy'n dod o'r holiaduron, a maen nhw'n gallu croesgyfeirio wedyn a dweud plant sy'n sgôr hyn a hyn yn dod o'r cefndiroedd yma. Dwi'n cofio o'n i'n treialu'r profion PISA ar ddiwedd y prawf, dyma rhyw fachgen yn dod at ni, Miss, pam bod nhw eisiau gwybod os oes peiriant golchi llestri gyda ni yn y tŷ? Ac wrth gwrs, cwestiynau fel yna o ran cefndir cymdeithasol ac yn y blaen, maen nhw'n defnyddio pethau fel yna mwyn gweld ydyn ni'n debyg i wledydd eraill, achos mae'n rhaid iddyn nhw asesu hynny i gyd, achos mae cymdeithas yn wahanol iawn. Felly, dyn ni ddim yn wahanol iawn. Dydy plant ddim yn hoffi darllen, hyd yn oed yn yr gwledydd eraill, yr holl wledydd ma sy'n gwneud yn wych, maen nhw'n darllen. Cydberthyniad, ond dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig, rhwng agwedd darllen a sgôr darllen yn y prawf. Iawn? A dyna'r lle dyn ni'n dod at y busnes, beth dylen nhw fod yn darllen. Iawn? Dyn ni'n darllen, mae'n plant ni'n darllen mwy o gylchgrona, papur o newydd, dwi ddim yn siŵr, na ffuglen. Felly maen nhw yn barod yn darllen mwy o bethau ffeithiol na gwledydd eraill, a maen nhw'n treulio mwy o amser yn ysgolion ni, yn y Deyrnas Unedig ac yng Nghymru, ar ddarnabyrion na
o gymharu a gwledydd eraill. Sgwrs ar-lein, mae'n plant ni'n licio sgwrs ar-lein a darllen e-byst a pethau mwy na rhai gwledydd eraill, ond mae'n plant ni'n gallu gwrthsefyll anfantais yn well. O gymharu â rhai gwledydd sy'n neud yn well yn y profion, ond ydy plant nhw o dan anfantais ddim yn neud yn well. Felly, o ran hynny, dyn ni'n neud, dyna'r negeseuon sydd ddim yn dod mas o PISA. Ond yr adroddiad y ffocws, mae rhain yn tynnu gwybodaeth data o'r holiaduron hefyd. Mae hwn yn bwysig, dwi'n meddwl, i gofio. Mae darllen pleser bob dydd yn arwain at sgoriau uwch yn PISA. A fan hyn, a dwi'n mynd dweud gallen nhw fod yn darllen ffeithiol pleser, ond byddwn ni'n meddwl bydd cyfran helaeth o blant os ydyn nhw'n darllen pleser, bydden nhw yn hefyd yn darllen nofela ac yn y blaen. Rhyw dro. Felly mae hwnnw, felly plant, a nid jyst darllen pleser, dim ond faint maen nhw'n darllen, y ffaith bod nhw'n neud y bob dydd. Pleser. Nid bod neb wedi gorfodi nhw i ddarllen, ond bod nhw wedi dewis wneud eu hunan. Pleser. Nid i ateb cwestiynau rhyw brawf. Plant a rhieni sy'n darllen yn y babanod ac yn cymryd diddordeb yn ei haddysg, a pwy fydda'n meddwl hynny yn gwneud yn well yn PISA. Felly mae'n dechrau yn gynnar iawn, nid jyst pan maen nhw'n 15 oed. Dyn ni ddim yn sydyn wedi cyrraedd rhyw nadur yn darllen. Perfformio mewn darllen yn effeithio ar agwedd at yr ysgol yn gyffredinol. Dych chi'n cofio oedd y cwestiynau yn yr holiadur yn gofyn am sut maen nhw'n teimlo am yr ysgol. Plant sy'n perfformio yn isel yn y darllen, mwy onyn nhw'n dweud bod nhw ddim yn hoffi'r ysgol a sim syndod nagos pan ydych chi'n meddwl am y cwricwlwm faint o unrhyw wersi sy'n ymwneud â beth ydych chi'n gallu darllen. Bydde wedi bod yn anodd i chi heddiw sy'ch chi ddim wedi gallu darllen dim byd oedd ar y slides neu ar ddim fan hyn, neu dim ond hanner o beth oedd ar y slides. Felly mae adroddiad y PISA yn ffocws, ond dwi'n meddwl o ran beth ydych chi'n gallu wneud a beth ydyn ni gyd yn gallu wneud fel athrawon ydy mae'r dysgu sut i ddysgu, a dyna pam o'n i eisiau treulio amser ar y mathau o gwestiynau a'r ffocws. Os ydy plant yn gwybod pam maen nhw'n wneud pethau a beth sy'n tu ôl i'r cwestiwn, maen nhw'n fwy tebygol o fod yn gallu wneud. A dwi yn meddwl bod y busnes dyfol barhau i ddarllen. Oedd rhai ohonych, y bore yma yn yr cynradd, oedd rhai'n dweud, mae'r darn yn rhy hir, a dydy'r cwestiynau hawdd ddim ar y dechrau a pethau fel yna. Dwi'n meddwl bod yn rhaid i ni ddysgu i'n plant ni fod yn fwy annibynnol pan maen nhw'n darllen, i beidio a rhoi'r gorau iddi os ydy rhywbeth yn edrych yn hir neu yn gymleth a bod nhw'n meddwl, reit, dwi yn gallu wneud hwn, dwi jyst yn mynd i ffindio y pethau dwi yn gallu wneud. Achos dwi yn teimlo bod rhai o'n plant ni ar agwedd o whatever. Dwi'n gallu wneud hwn. Mae hwn yn rhy hir. Achos fel dwi'n deud, y flwyddyn gyntaf, oedden nhw'n hyd yn oed wedi copïo dim byd yn y dewis a copïo. Erbyn hyn, maen nhw gyd yn rhoi rhywbeth lawr. Felly, os ydych chi'n gallu helpu plant i weld i ffordd trwy'r profion, dwi'n meddwl bod gwell. Dwi ddim yn mynd i oedi gyda'r holl bethau sy'n y wast, bod plant gweithwyr Shanghai yn perfformio'n well na plant pobl broffesiynol yn y deyrni. Ond mae lot mwy i'r profion yma na beth ydych chi'n wneud yn yr ysgol. Achos mae plant yn treulio rhan fwyaf o'i hamser nhw tu allan i'r ysgol. A mae dylanwadau arnyn nhw o bob ran, o ran y cartre a phethau. Ond mae'r ystadegau yno o ran PISA. Bod Estyn wedi dweud bod safona yn Saesneg yn ddiweddar yn dda yn y rhan fwyaf o ysgolion, maen nhw'n gorfod ffindio rhywbeth i gwyno amdano fe, ond maen nhw wedi dweud bod strategaethau asesu ar gyfer dysgu. A dwi'n gwybod bod y prawf yma ddim yn asesu ar gyfer dysgu o bell ffordd, ond sut ydych chi'n paratoi plant ar gyfer gwahanol mathau o ddarllen i gyd yn asesu ar gyfer darllen. Ac os ydyn nhw'n teimlo bod nhw'n gallu llwyddo a bod nhw yn gallu gweld eu ffordd trwy pethau, dylen nhw fod yn gwneud yn well. I fynd nôl at y dadansoddiad diagnostig, dych chi'n cofio fi'n dweud bod ni wedi trio mapio fe i'r fframwaith. Dyw e ddim yn wych, os rhai ohonych chi sy'n ar rhywbeth i wneud ar rhifedd, mae'r un rhifedd yn gweithio lot yn well. Ond beth gofynnwyd i ni wneud oedd trio dweud ar unrhyw ddarn darllen pa fath o gwestiynau oedd yno a rhoi ffocws i bob un.
Dych chi'n cofio dewis captain yn y sleid cyntaf? Fel nes i bwydo mewn scores dosbarth i mewn i'r offeryn yma, a dyna sut mae wedi dod allan. Yda'r 10 cwestiwn, felly oedd 80% o'r plant yn y dosbarth yna yn gallu ateb cwestiwn 1 yn iawn. Dim syndod achos mae'n adalw syniadau na gwybodaeth. Dwi ddim yn sgil uchel iawn. So chi'n edrych ar hwnnw, beth byddwch chi'n meddwl byddwch chi eisiau gweithio arno falle gyda'ch dosbarth chi? Dehongli, ie. Dehongli yn un, achos mae 2 onyn nhw, 30% a 50%. Dehongli a neu gyfuno syniadau, gwerthuso strwythyr, mae hwnnw yn dda, dehongli a dod i gasgliad. Felly, dwi ddim yn dweud bod e'n wych, dwi ddim, achos mae darllen yn llawer iawn mwy holistig fel sgil na beth yw rhifedd. Dwi ddim yn eistedd dwi ddim yn siŵr ydy rhain yn wych, ond mae'n rhoi rhyw syniad i chi beth mae'r plant yn gallu wneud ar gwahanol gwestiynau. A mae ar gael ar gyfer profion, mae hwn ar gyfer 2013, ond mae ar gael nawr ar gyfer 2014. Os ydych chi'n rhoi mewn rhywbeth fel diagnostic tool neu rhywbeth yn yr chwilio yn dysgu Cymru, byddwch chi'n ffindio fe, a wedyn gallwch chi fynd i'r ochr Gymraeg wedyn, achos maen nhw'n labelu i ffeiliau nhw yn Saesneg a wedyn rhoi language Cymraeg ar ôl. Felly mae'n haws weithiau os ydych chi'n chwilio yn Saesneg a wedyn mynd i'r dudalen Gymraeg. Ond mae ar gael ar gyfer profion llynedd a profion eleni. Iawn? Adroddiadau PISA, os ydych chi eisiau darllen tu ôl i PISA, maen nhw yno. Gobeithio bod wedi bod o ryw werth i chi, a mae croeso chi ofyn unrhyw gwestiwn dros gino neu beth bynnag.